Adieu, bravemunde. Ioi partissem en apesantu per descobrir le vocabulari de l'espaci. Le 6 de mars 2025, a Kourou, en Guyana, la fusada Ariane 6 escupició una coluna de fioc per s'enauçar cap al cel. Dins la sala Jupiter, le monde teniu la lent. Aquest lançament debió estre perfect. Era le primer vol comercial d'Ariane 6, apioi l'arrest de la precedenta naveta espaciala Ariane 5 en 2023. La mission mettre en orbite un nouvel satellite de reconnaissance CSO-3 per France. Capitada completa, Europa recobra un tros de sa souveranetat espaciala. A costat d'aquò, los projectes mancan pas per soques de l'espaci. Un programa que vol tornar sur la Luna. L'autre que presta de turistas per remirar las estelas mai proches. E, enfi, la conquista d'autres astres del sistema solar, coma Mars. Aital, la sciència ficció és de més en més una ficció. Cal sap, veleu que dizembriu veirem un espacionauta se pausar sus un meteorit per lo faire petar en una pioggia d'esteles filaires. Si reconeixes la referència cinema, escribes-la en comentari. Anem, jo pas de rason que hi haja pas que eu que traballe aquí. Prenes vostre clavier e fazes-me una polida frase amb l'espaci com a subjecte en comentari. En ho citar solide, que cal faire viure la lenga. És tot per eu. Aleu, bravemunde.